may isa ka dagiti nakita ditoy at medyo saan unay nga datay na-organize dagiti nadagamat nga sanghera gabsat kapuanan ta nugaya magpaut dati may isang pangulo da kabisilya kunada ngamin no ka kadatay pangpangulo digiti sanghera kabsat at kasapulan ti dati pan naka-organize na kita mo tinubyembro primero iti panangangay da kadati panagpalwalo no kwa ipakita da no kasano ken napintas ti apit iti tunggal tawen kabsat keta kasto iti dati pasete iti naman iti biyangke ni sanggunan na palusod da member Biuli Daradar na Lupta kas committee chairman iti agriculture iti syudad iti Batak panggap iti sanghera. Sakbay man sa amin kahit kung mga kablaawan dagiti amin nagdingdingeg tinalatak ka radyo DCRL ket dati nga angay tatta dito ito nga barangay dito syudad ti Batak dati pinagyaman man dagiti apo nga manalon nang nangruna dagiti sanghera iti parabor ni apo nga may ito kadakwada iso nga ang angayan da iti November 1 ket iso matan ti panakapanunod da nga mang-reorganize kada iti organisasyon da nang nangruna no kayat damot yung mga baruanan kung siguro at damot bida kayat iti leader da kasyay uno dapat at iti bylaws da nga dapat nga agri-organize dan Yan tinawon no ko da iti mararan mabalinga tinawon mabalinga every 2 years or 3 years depende at iti bylaws da mabaling mga handa nga suruton iti iti bylaws da no agbibinutusan da ta majority ket mayat nga agri-organize dan oray madipay dimtang dinatudingan nga pinagri-organize da pabalin latta. Ma'am, iti panag-usap iti nga consultation dahil kaya iti nga sanheras iti Batak Ilocos Norte. Ano iti kang nandatang itat datos da nga problema nga aktuaran iti city government na naroon being the chairman kami ng agriculture. Kadwan na po kadagiti sanghera ket problema da dagiti pagalaan dati danom. Tano at didigra syempre mawas out dagiti dams nga pagumuan iti danom nga pagsibog dati kataltalunan uno dagiti dalanda nga panje kataltalunan nga makalasat dagiti pasagadda or karison or traktor ken kang runaan na dagiti kasapuran launay iti mula ti danom iso nga na-organize nga sang-sanghera tapno pagtutulagan da no kasano nga may bunong nga nalaing dati pondo da nga danom iti may isa nga sanghera at dano ka dati kasla may isa nga mangigrom iso lang paralukat kirijigit at dagit damin no kwa ken damat dati baybayadan da nga fee para tumot laeng mapangkadaya pondo iti sanghera. Ma'am, direktamente ka din agapo ka dito small water impounding project kada dams as dagmat ka dito nga barangay. Ana po kang runaan na po ti pagalaan dati danom ket dagiti waig. Ket syempre dati waig ati dug at batog-batog na kasla kumano dati Piling Norte mapampay dita baligat agpurong pa di paway. So ada dati organisasyon ti sanghera nga ag-combine ti baligat or Kiling Norte adamot sanghera ti baligat ken paway kasi ag-share da kadayjay pagalaan iti danom iso nga nuha nga napintas iti panaka organize na or numagi napintas ti tungos da dagito yung opisyalis ket syempre again nun nata agala iti danom iso nga dapat adalat ta water gate master kung nada dati para bantay ka rin no dati at gate na uno adalat ta mo magbambantay musin no to mag-usar ka rin nga pagubungan iti danom. Madadagti man ko nga farm to market roads nga request na iti nga sanheras ma'am automatically nga may include iti budget annual budget iti city government. Wala po actually iso ti adu
nga nararamid ti city government dedan ti babaen ti pinainuulo ni Apo Mayor Jeffrey Jubal sinalukta dagiti farm to market road. Tangamin ore na pintas ti produkto ti may nga barangay. No adayo lalo no adayo sana alas ti dalanda nangin na je plete da. Ag plete dan to kasla kumaje kamandian. Je sitio balunabit. Ag plete dati 100 pesos naging gana ti ili, tapos yung ilako dala karabasa, 100 tulaong, iti paglakon da, so, kasla awan tinaganan siya, da. Iso ti unay, dito administrasyon niya Apo Mayor, nga dagiti farm to market road, iso ti ipang pangunan namin. Well, ma'am, very supportive ti biyang ti city government, kadigiti iti biyang ti agrikultura, ma'am, kat nadawag mi datay, gan naibagada tayo, digiti nakasarsarita tayo nga malaksid gayam kadigiti papay ti city government kadakwada nga digiti ori sa gabasit lang at dapat ka digiti papay ti city government nga dati traktor ma'am dati kadi amin kadi nga sanghera naipayan ti traktor ma'am. Almost maikan amin ng Apo ti hamong nagpapada nga puro traktor. Idi administrasyon ni Apo Mayor Jesus, amin nga barangay ada traktor na. So, nadadaan damot na dagduman hangag balinan. Itatamot, ni mo Apo Mayor, haan lang nga puro traktor itadnan. Nudikit di reaper, thresher, kung dagiti dagduma pa, dagiti water pumps, kung dagiti kabaro ang teknolohiyan, dati mamuyo Apo, dati solar power pump, iti barangay Tabug, Palungpong, kung Kamandingan. Tagita nga kabaro a teknolohiya iso ti kayat mi nga implementar kada ti sumaruno nga administrasyon ni Apo Mayor Jeffrey Jubal sinalukta. Iso nga napanda di Korea ta napanda na kinegosyate na Apo. Agtutulad dan iti Korean government no kasano agtinulong ti syudad ti Batat ken Korea iti beneg ti agrikultura. Ta amutay amin na po dati may nga solar power pump di Kamandingan ket libre ngayon ti Korean government iti syudad ti Batat. Ngam dati duwa iso di binayagan ni Apo Mayor iti tulong ti barangay fund na. So napantad siya iso nga rod nga tinumo ti OIC Mayor Tatta ket adadamin di jay ni Apo Mayor, ni Apo Vice Mayor, kini Consel Bernan as Chairman of the Committee of Finance nga makinig-negotiate iti Korean government. Tapnot adupay nga kabaro nga teknolohiya kun machines, pre- and post-harvest facilities tumay dito syudad tayo ti Batat babaan iti tulong iti Korean government. Well, adan sa dati Mayok Mariro, adan sa pa digiti free-flowing idi ma'am nga no adda pa lang tao. Adda pa digiti da dumang barangay da free-flowing da kasla kumaji barangay Bawa. Napanggam nagmula ti Atis nagpintas lagi din free flow da di jayon adu dalaw ada pa di barangay Bungon ada pa di barangay San Pedro kun adu pay nga barangay ti ada free flow na ket i-development iti city government tumultulong dabot nga mang-develop kadagito ita ada pagalaan iti constituents tayo ito syudad ti Batak kaala na di nakindaga so dikit di matulungan na pa dagiti karuba na nga adamot kataltalunan da iti asidig iti free flow. Ma'am, kasunod mo na dito dati one product, one barangay, the closely supervision nyo. When it comes to agmaterialize ito ng programa ti city government. Wala po kata, adun tinay-implementar tayo nga one barangay, one product tayo dito syudad ti Batak. Ti kapipigsaan, ti sapula itatta. Malagsid iti rice cracker tayo di barangay Kamgidan, ket dati veggie noodle production tayo di barangay Palungpong. Dati ket dati fresh pancit, dati kanton, sutangkon, nga malaukan iti vegetables, kasla kuma iti squash, marunggay, ken munggo, tapno na sustansya. Itatatayin implementar tayo dati national feeding iti national government iso dagiti ramatan tayo ang dati veggie noodle production dito Palungpungan iso kada grabe dan sa paglakpan na 130,000 kat dati kut continuing aging gana ti 6 months aging gana ti closing and then may tuloy tulo opening yan iso very successful dati veggie noodle tayo dito Palungpong.
At nakadating sila seed money, ipapay ti city government, ha? Wano, awan. Adan, in tulong tayo iti city government, iti training, ada pay nailutas tayo nga aga po iti dole, iti 1 million ng awampay. So tinaitid pa lang nga dakwada is dagiti equipment, dagiti babasit, tatan ada dakulang kasi madida makagwenta kada di muna nga intod nga basit nga dati pagmasadan. So nadit pa nga na-purchase dati dakul nga pagmasada ta di na makaagwentan ti pinagaramid ta tinodalson. So the capital malakada mo lang nga naka-gain ta haawang mo agaramid dan may lako dan so isu tumalusaran dan ngum mabalim mo nga agloan dano kaya dano di da mauray dati 1 million ngum adda umay nga 1 million nga aga po iti dole para kada kwada. Kasano ta employment pagili datang negosyo, ma'am? Kasmat lang iti sanghera, iti one barangay, one product, kat mang-organize kami mo iti may isang asosasyon, ta isuda mo iti mang-manehar. Isuda iti ag-miyembro, so sino tagi siya mang-manehar, kang miyembro, pali isuda mo iti pagbibingay at tagi siya ganansya. Tapos lang mo dagi tayo fish cages, dagi siya members, kung officers, iti sanghera, kada siya nga sweep, kada fish cages na, isuda mo iti agkang ganansya. No kaya da, no pagbibigayan dan, o igatang da, tigagdumang kasapulan da, kadya nga negosyo da, o kato dumakilpay. So, no natintas lagi diti tungos, dagiti miyembros kung officers, iti may isang organisasyon, kadagiti kooperatiba, kung sanghera, nga in kami organizer, kat awang papanan na hanggang nga agpalay amin. Kumusta naman, ma'am, di kasla request di di sentro para iti natiwan barangay magpadak, ma'am? Tinaming pampamayaan mi apo, sa lutsudom ni kadakwada, o alati kaya da. So far, kada ti barangay assembly nga napaspasama, ti pay lang na kaibaga, ti kaya dalawan barangay, one product ito ili, kat ti barangay barani. So, tinapanunot daga po, ta sidag da iti slaughterhouse, kaya tati ag-process ti karne, meat processing, longganisa, tusino, kan dagi tayo nagdumapay nga, kasi lang ba dagi tayo produkto da aje Pampangas, best kung pala na, abay pala namin agang angkat tayo di Pampanga. Kaya tayo mat, tagarami dito, masapo lang ti training, kung pala na akong mayor idi. So, dati pala ang barangay, barani, tinakaibaga. Ti rural barangays, pasaray da kami, nang rural ni mayor, ti mga suggest, o isuda mismo. Kasla ko ba dito barangay Kamagdingan, napang kami nagmulat ti Bignay Apo, or Bugnay, para iti Bugnay wine. Ta mo tayo nga dati Bugnay wine dati J. Adams, kat nakurang na unay. So, siguro tumulong tayo itong dito syudad ti Batacan, nga mang supply, kada giti makasapul kada iti produkto, kada giti agatang. Kastamat kada giti agpampamula kami itiniyog, ta adan ito training da. Ado pa karamidan na mo dati niyog, sabon, oil, vinegar, kunda dumapay. Dito yung mga barangay payaw, hindi nagasambi dati magkayat, taga po ado tiduhat na diyan, processing mo tiduhat. So tiduhat, maraming mo na wine, maraming na kanti, kunda dumapay. Mayat pa yung agas na dito apo. Dito yung Guayabano, dito barangay Kyom. Dito yung Guayabano, Bugnay, kun duhat ket napintas kano nga agas ko ni Doktora Gliceria Pascua nga iso tilang orient man kada kami kada dito nga produkto iso nga agmulmula tayo iso ti madamang mulmula tayo iti napili nga barangay ni Apo Mayo. Well, ma'am, kumusta naman dati sweep iti nagbakalan no kasama sa sana? Iti nabita po na panak ket 38% pala tinalpas ngum kasi kaunay nga nagkanom na po nagpintas. So danto tiyempo nga siguro makita yung picture ko kadayjay tino mo kas chairman iti agrikultura ket parte amin dagiti inak imon monitor
dagiti farm to market road, dagiti solar dryers nga simsimen punta, dagiti na dumado mga barangay. Katinak, agbisbisita. So, dati nagbakalan sip tayo kat isunto. Di kadadakulan, kan kapipintasan nga sweep, dito syudad di Batak. Well, ma'am, dati naida ka matitibiyang ti agriculture nga, ti Department of Agriculture nga, tigayam syudad ti Batak kat lalampasan na dajay pasla apiten ti rice granary ti Ilocos Norte ti ili ti Dingras. Gapo ko nata ti dati kada di kita project ti syudad ti Batak nga sweep. Kasano ti dati ka-importante na kanyayo ti sweep ti syudad ti Batak. Laksid nga awan ti dati ako nato yung pag-alaan tayo ti danom. Alakat amutay aming awan ti danom awan nagbiag nga mula. Iso priority iti beneg iti agrikultura dito administrasyon ni Apo Mayor iti small water impounding dams dagiti SFR kun dagiti pinangpapintas ti diversion dam tapdo ang nga maawanan dagiti manalon ti pagalaan iti danom. Malaksid kadeta ti syudad ti Batak ti very willing nga sisagana dalat nga maki-counterpart kadagi oppressor ti region or national government no may panggap iti pre and post harvest facilities. Iti kaslaitat tangket 8515. No dili ko naitid nga tractor iti Federation of Extranjeras is 1 million. Dili 85% binayadan ti national. Dili 15% isok binayadan lang iti city government. Kat almost dandaning nga oppressor iti region or national government kat alaan ti Batak. Dahil sulaan ti willing nga maki-counterpart. So dagi kumamapan iti sabali nga munisipyo or syudad alaan mi at di na magkayat. Dagi pa nga ti makatulong iso nga napintas iti apit tayo iti pagay. May sapay haangag sarsardeng iti farm field school tayo. May panggap iti palay. Lalo na iti palay check na may implementar. Kat kas committee chairman iti agriculture nakita nga may tulong na dati palay check. Manipod iti pinangipreparar mo iti kataltalunan aging ganat agngula ka ken agapit ka at surusurutom nga pito ay steps. So daya pa iti sa siguro nga isok ka po nga napintas ti apit tayo dito syudad ti Batak. Nung napintas ti apit kasalumet ti panangtulong ti nagdudul mga farmers group when it comes to marketing. Ti marketing apo ket isupal ti mesa nga itultulong iti city government tayo babaan kini Apo Mayor. Sa amin one barangay one project tayo iso manipod pinagaramida naging gana ti packaging ket masapol nga perfect. Tapno nalaklaka nga i-market. Tani Apo Mayor iso ti mangsarak iti pang-i-marketan tayo. Kasla ko madati veggie noodle tayo. Willing dati San Nicolas mga angkat. And yung mighty director ti regional tayo, ti DSWD, tip na amuan na nga the veggie noodle tayo dito syudad ti Batak. Ti kayat na, aming nga dati feeding ti national, ti region 1, tip dati veggie noodle tayo dito syudad ti Batak. Ti may prepare para karigiti ubing nga ma-feeding tayo. Sa bali nga bahangyer, and sa implementation ti Pondo Manibriti RA 7171. Kumusta may man no mano ni kita na-implementar kan mano pa dito saan nga na-implementar. And sa ti funding. Nabit pa'y apo nga na-approbaram mi dati Pondo T7171 nga naud-udi ket adagtoy dati panakatuloy ti nagpakalan sweep, panakagatang ti pre and post harvest facilities, dati scholarship program iti 7171 ken para kadagiti kabaro at teknolohiya iti agrikultura maiko amin iti manlalong dati 7171 tayo. So, the scholarship programs aga po matipondo Manibriti 7171 na iporsige mo na dati sa dati opinion ti isang kanya palalawigan when it comes to panakabusbusin panakimimplementar dati ng proyekto, ma'am.
ure man pa'y handa pa'y nga na-aprobaran iti probinsya. Kat na-implementar mi dito yun. So, nagka-problema, hindi pa yung pampanunutan mi dito, at ang kinapo mayor, nga nukas pagarigan, ta, siyempre, di mo maamon, wadda kumontra, ti konseho, unuawan. So, di mo kita panunot na, nung di ma-aprobaran, ti city o ti probinsya, mangalay yung tulong ti barangay na. So, no problem about that. Kung sa inyo, ma'am, na di golden rice, no, natin nga ibagatay mat ka dati in lungalong tibiyan ti pill rice, ma'am. Para kanyak apo, napintas dito yung proyekto no programa iti national government tayo nga pagtitinulungan ti IRRI, PhilRice, kung nagdumapayahin siya. Amutay aming iti problema tayo itatangkot nutritional deficiency, lalo ka rin ito ubing. Isorod nga dapat iti veggie noodle. Napintas kayo pakanta ada nutrients na riyan at vitamina nan. Kasi tamot kaya ito yung rice nga yung tayo i-develop na tayo ito golden rice. Tayo incorporate to di dyan iti vitamin B kun vitamin A. Kat napintas deja ipakang karigitubing ta makatulong na unay tinasalun at nga inda pinagdakol. Well, mau juga kahit niya mating kanya ma'am, pista ti minat kararwa, pista ti sa Santos. Kasmay isang napiklang nga taga-Batak ka ma'am. Ana ti dati kas lamay ibaga tayo, iti dosmet ti dati ka karunan nga well. Ito tayo bigbigat tapo kat being the OIC mayor iti syudad tayo, napanak mo't nagpasyar ka di iti kampusan to tayo. So, chinek kumot no, naipandamot lang ngayon, digiti silsilaw, ka pasaray marabyan mo tapo, digiti mapambumisbisita, kadagiti ayatan tayo nga napukawan. So, nakitak mo't nga, na-implementaran, digiti city employees tayo. Nakitak mo't kan, nga adamot dagiti tanod tayo as usual nagsisinublat nagbantay kadagiti na dumado mga kampusan to tayo dito sa syudad ti Batak kun adamot dagiti PNP tayo ta ipakita na pa yung kanya DJ kasla proposal damot uno programa na ngaramidin da itatakan intulubigat ti PNP kat isuwahan tayo nga mabubutin ti dakas nga mapasama korgulo DJ sementeryo tinadumado mga sementeryo dito syudad ti Batak ta at dadagiti PNP, barangay tanod, kan barangay officials nga tumulong. Tapos maselebraran tayo dito yung All Souls Day and All Saints Day nga natal na, very peaceful dito sa Batak. Amin ka din at pipaps kada barangay tanod kata napati servisyo da for dito yung special holiday, ma'am? Wala po. Pagyaman namin, kadagiti BFAS, kadagiti tanod, barangay officials, nagagat da po, no may panggap ka dito, dagiti kasto yung okasyon, kung pinangpoteher, dagiti kalugaran tayo mo dito sa syudad ni Batak, at dadangasan ka na yung tumulturong uray, awang pa yung matisweldo da. Iso matipang pangro namin, kadagiti kami nga maikal itatis incentive da, tigilang barangay, ngunti mo't isagsagot mi kadakwada, kadagiti para salon at da, kasi lang kumati PhilHealth, nung kun barbareng adamot kiti plano mi, nga ito no malmalpas dagiti dadakkel nga proyekto tayo dito Batak, kun maala tayo di talaga nga pundo tayo nga para dito syudad ti Batak, total di kami nga nag-budget, talaga nga plano mi nga adamapan, kada ito yung organisasyon nga mai-budget, ti kada taon. Kasi nadakapit yung lang iti panag-budget, ang pa natin isal nga budgetary hearing in your pasyo? Awan pa ya po ta, gaputa na pintas ti tunus mi kasla tinapalpalawas nga tawon ni mayor nga muna ti agi propose so sa amin to aprobaran wala lagi madini kayat kun kaya mi nga mainayon alis tun talaga yan ta kasta tinapintas nga tunus mi iti tim aramid pakakitaan iso siguro alalis to pa nga nagprogreso ti syudad tayo gaputa agtutunus kam amin apo no pagsayaatan ti kalugaran mi dito syudad ti Batak. In fact, particular departments ti kadakkalan dapat ti kasla expectaran yung presupuesto ni ti budget. At ti health, agriculture, kun DSWD, iti aglulumba nga kadakkalan iti pundo nga makwatay. Kun dati siyempre iti infrastructure ta, at dati city tayo, madama, at dati yung clinic,
kun dagiti barangay halls dito'y rural urban barangays ket uno community center gaya man sa pangawawag mitaktan apo ket isumat iti kasla balbalyan ni Apo Mayor dito urban ta. Siyempre na, simentubot ami nga kalkalsada dan, awan sa baling nga pangipanan da day 1 million dan, project dito gito'y community center da dito'y ili, di syudad ti Bata. Well, awanan diya, damagin mi pa yun, no? Dapat di kita may nain. Some information sir. Apo, sapay kumanta dito pinang celebrat tayo, iti All Saints Day, and All Souls Day, kat Natal na. Natal na kuma, awan tegririri, amo tayo na po, dagitihan tayo nga dapat nga itugot. Iti kampusan to, magmagmuyumot siguro ti radyo, mabuybuyo yung ti TV, nga madi mabaling ti agitugot, karigiti na titira, dunuan niya mga armas, iti kampusan to, kaya dagiti arat, sa bali kami na po, no, mapadwan na tumirong baka agririda, so, hantay ko mga agtugtugot, karigiti apo, hantay yung agsalungasin, karigiti paganurutan iti mangkikita ti talna dito'y syudad tayo apo surutan tayo kumaamin apo tamin nga paganurutan nga iketdengda sarod ko na mga baka dagiti kontra iti mangibagbaga kadayjay nga madi iti adakelunay iti investment iti city government iti ko nakitayan oray napintas iti trabaho mi madilagta ti panagkita da. How about kaniti, sir, agdamanin na pundar nga scholarship para iti Republic Act 7171, sir. Ano ti may sarita tayo? Alakit dati kit tulong tayo at amom ngamin Rene dati 7171 kit tinagapon na dito kadagito tabako kit na panunot-not niya po mayor nga gapo nga damot dagito mawawat iti city government nga dito 7171 kit makita mabalinmot nga mga latay iti pundo nga itid tayo nga para kinagito scholars kung dagito nga scholars specific nga masapol tinaganak kadagito dagito tobacco growers dagito agmulmula lang iti tabako ket kasano nga maamuan iti city government nga agmulmula da iti tabako ket ada certification mabaling nga gapon ni Apo Kapitan kun certifyan pa dagiti agriculturist tayo nga datoy nga manalon ket talaga nga iti produkto na tabako ket rebeng na lang mat nga ikantay iti dati iti mesa nga makita tayo nga itulong tayo kada iti farmers iti nga agmulmula iti tabako ta no awan mo dati excise tax nga mauawat tayo no kwa Nagditam sir nga awan to tati dati kasla panagsaldeng na datoy iti kanito nga mayat na dati kung ada may pariton ti agsigarilyo nandungo pa sir anak panagkita tayo tuloy-tuloy nga datoy ano alakit sapay kumata tuloy-tuloy dati pundo nga mauawat tayo naman pa ada kong kunada nga dati baro nga paglintiganton nga dati tax nga kunada ket among beta ket nguminala ang dagiti produkto lumadan tulat ta dagiti nga produkto isu nga ti kong kunada nga rod ket tapno nanginanton iti lako nga sigarilyo barbareng agsardinton dagitoy agsigsigarilyo kunada ket no awan to sigarilyo awan to matiti tabakon kasla iti nga kahit nga ibagbagam rin ngam data ket nagado nga tawunan nga kasi iti mga ket adu mulat ta dati agsigsigarilyo ket no kasi nga ado ket adan to natamot dati nga produkto adan to mutlat dati nga mawawat tayo iti biyan ti edukasyon sir ket mo tayo nga nabitpay nga naglukat ti klase amoming kasmaysa nga ama iti pamilya ket dapat iti anak tayo nga basbasa anak ti dati kasla makita tayo nga dati napintas nga mabalin nga may pakat iti dati nga panawen sir iti panagkaklase ta ngamin ada di kita mangibaga nga
ano ang kang mabalinggat ada digiti balbaliwan nga ugali digiti ubing iti agdamagan kumpara iti kalabas nga panawin sir nga digiti nagpukaw dan itatan. Amom rin ti panagkita nga ti katulungan mo ila digiti ubing tapno dati disiplinado da kasi siguro ti kaya mga sawan kan napintas iti panagadal da masapul mo't lang iti dakkel nga tulong iti naganap. Pudno nga anda di mestra wano mestro nga danunan da iti eskwela. Okay, alam mo lang kita buwan ako pagkaya madagyan nga rin iti sumagumano nga paset iti naman iti biyangke ni Konsyal Biuli Daradar na Lupta hasta natin kini Apo Konsyal Tonet Abilion. Iti dito akong daw pagkaya agsubli na ito iti programa kalpasan, tinapatay ka palagi manipod ti studio. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa nga pulong italo minagos kalpasan ti oras nga alas 8. Dahil oras, kaya isagsayot ka na kayo ni Barangay Chairman Ariel Villa, iti Barangay 7 San Miguel, San Nicolas, Ilocos Norte. Dahil oras, kaya sagsagot ka na kayo, Danises Dali Dolores Clemente, kini Mayor Bobby Clemente, iti Ili Tipaway, Ilocos Norte. Dahil oras, kaya sagsagot ka na kayo ni Sangguniang Bayan Member Efren Butay, Chairman ti Committee on Peace and Order, iti Ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Ang dengue, typhoid fever at pneumonia. Sagot niyo ba? Sagot namin yan! Eh, yung normal delivery, cesarean section, yung RASPA, yung hemodialysis. Sagot niyo rin? Sagot namin yan! Sa bagong case rates ng PhilHealth, fixed amount na ang benepisyo para sa siling medical at surgical cases. Eh, yung load ko. Sagot niyo? Hindi, no? Kaya ado pa nga informasyon, tumawag iti PhilHealth Ilocos Norte. Iti telepono bilang 770-4945 wenno 771-2222. Nadalus, ken nalakang nga panganan kaditin kay sapsapulen, wen gagayem, nabayagen, ken nagtultuloy nga agserserbi ti sa pasap, ti Helen's Food House, in Helen's Eatery. Ti Helen's Food House, in Helen's Eatery, ket ijaya na iti panggat, pangaldaw, ken agkakaimas nga merienda, nang runa ti Special Mickey. Ti Helen's Food House, in Helen's Eatery, ket araraken dagiti biyaheros, dapuanan iti kinaimas dagiti luto na, ken agkakaisem pay, dagiti serbidura na. Masarakan ti Helen's Food House, in Helen's Eatery, iti laudi na paset, ti Bantay Batak, Barangay Kiling Norte, Batak City. Kupwa kinimat matunan dagiti naayat kinaanos nga agasawa, adami Sir and Mrs. Warren and Helen Aribuabo. Helen's Eatery, iti turuin, ni panganan iti sapsapulen. Helen's Eatery. Si PhilHealth isagot na kada kayo, kada Pilipino, miyembro, kada miyembro, protektado, salon at tayo, sigurado. Napateg ti biyag ti tao, isot gapuna nga aywanan tayo salungat tayo. Ngarud, tugalyan tayo ti panagdaldalos, iti aglawlaw tayo, tapos saan ang may risgo, iti biyag tayo. Dahil yung mensahe kit isagot kada kayo, isang gunyang pangusod member, Dr. Medel Gawat and Family, iti syudad ti Batak. Mahilig ka kami nagbasa iti newspapers, na dumadunga klase iti magazines. Gagayem ken kakabsat, adagtuyan ti Mary Rosary Store, apaggatangan kadagita paggayat yo. Ti Mary Rosary Store ket adlako dapay, kadagiti gift items, iti lalaka presyo. Mary Rosary Store, masarakan iti pwestuga, iti number 17, Washington Street, Barangay 2, Ablan, Batak City. At dapay branch da, a Mary Rosary Dry Goods, iti Batak Public Market. Kukwa kanimat matunan da Mrs. Jane Rupisan and Family. Mary Rosary Store. Nadalus ken matangam namaan at danum kadi itin kay bilbiluken para ti ginaldaw apag kasapulan nyo. Ti Aqua RJ Purified Refilling Station ket adaan kadagiti kabarwanan at purification equipments. For orders and deliveries, tumawag ti telepono bilang 792-4174. Masarakan ti Aqua RJ Purified Refilling Station ti National Highway Barangay 15, Baligat, Batak, Ilocos Norte. Ako po tinaubing ken malikgayem ani Mr. RJ Alcantara. Aqua RJ Purified Refilling Station.
Jubal Sinalota, kadagiti umili. Ito'y siyudad di Batak, home of the great leaders. In pamatmaten dagiti aming opisyal, department head kanda Dwapay, hindi pa nangidaulo ti agdama nga city mayor, tiregat na agserbi kadagiti umili. Tuloy, titulong ti barangay at programa ti sumingsingising nga rayat ti siyudad. Ngarod, tumunggal may sa tumulong para iti panagduras ti siyudad ti Batak. Amuan ti kinapud mo, ipasigurado nga wala pulos duadwa. Amin tayong katandaan karbengan amakidangay ti dahi ti programa taisot bosas ti masa. Ni City Mayor Jeffrey Jubal Sinalota, kadagiti umili. Magnidan, iyo'y RPM DZRL 639 kHz. Radio Ronda, Batak City. Ni City Mayor Jeffrey Jubal Sinalota, kadagiti umili. Bueno, bagay, matuloy-tuloy, tintay parang panagkakadlo, panagdadanggay, ti parang programa nga ni City Mayor Jeffrey Jubal Sinalota, ken kadagiti umili. Iti dati akong dawa, bagay, mapatayan tayo met magidaron ti naman ti biyang, ken ni Director Jesus Nalupta Senior, ti siyudad da iti Batak, kanunan na kadato'y panangupos, iti biyang ti inkaso, kadato'y may pundar nga 10 MB iti siyudad iti Lawag. No anata tayo di masarita na kasto iti nagbalin sa lusod ken sungbat na. Alagad parte ti negosyo dito iti Ilocos Norte Electric Cooperative po to provide reasonable and enough electricity kadagiti consumers na. Ngam kaya't ko nga ilalawag at the outset up po nga dagiti electric cooperatives kat kadwanan na kadagitoy if not all, awan ti kapital na, apo. Dagam mo, no, apay nga, kasjay ti inaramid ti national government dayjay regulasyon, nga, awan ti kasla datay mapumpunduan nga depreciation, nga isukuma ti paggapuan, ti panang maintenance tayo kadagiti linlinya tayo. Pag-improve tayo, ti lines tayo. Isong noan tayong ipasa kadagiti consumers, dagiti aprobaran ti ERC nga rebeng na nga may pasa, nga bayadan da talaga nga awan ti mabalinan iti electric cooperative kasla ti inek nga rod itotta. Nabayagon nga ibagbagan nga at kuma detay kasla kuma capital build up met ti dagiti electric cooperatives nga being a non-stock kada non-profit cooperative apo ak awan ti mabalin na nga pangalaan ta regulated na ro namin ti panagpresyo. Ti kumarabang na nga no kayat tayo tinalalaka nga kuryente apo ti rabang na kumanga pangipunteriaan ti inkaso karigidya gripes da nga masapo nga nalalaka nga kuryente kumakit dagiti kuma independent power producers. Haan na independent power producer ti nekop apo ngem di ang angkatin lalaeng haan nga makaproduce ti elektrisidad ti inek gatangin lalaeng ti San Miguel Energy Corporation uno Northwind uno Spot Market dagita ti paggagatangan na po awang control na iti presyo dagiti gagatangin na. So gapungan na nga tirabang na nga mang-regulate kumati presyo ti kuryente aket dagiti independent producer ta
no sika ka distributor ka laeng, you are not expected nga ilakom itinalala ka nga pinanggatang mo. No di kat adasan ka ba na tubo na, dayjay, for administrative expenses. Hang kumaunay nga agkomple-complain dagiti member consumers apo. Deto'y kat siguro anyo unay nga ammo. Deto'y. Awang mati kapital nga in contribute yung consumers at kade. Di la membership yung pisos apo very insignificant. Lately, kamok mga pisos adin nung arod ti papanan na dayjay to rehabilitate lines which are already 40 years old. Apo. No, at na mapasama, kaya dadayon nga po Diyos, siguro, good walaing DJ Pigsa, DJ napasama, DJ Amerika, DJ Sandy itata, yuri kain Sandy. Matuli namin nga linlinya tayo, po, at naruko nga rodan. Beta itatati kaya ngay remedyo, ti Locos Norte Electric Cooperative, kidejay application na ti ERC may panggap iti pasan aspect dejay gastusan na for a period of 5 years. No, for a period of 5 years apo. Hanga kasla kideti petition ti inkaso nga to finance dejay 10 MBA ken KB69 line. Because na dejay 10 MBA apo approximately 35 million. Because na dejay KB69 line 120 million apo. Iti bayad ti kuryente numan. Ngam ti panagaramidang gamin ti capital expenditure program mo apo 5-year period. So you have to spread that almost 1 billion nga kunada, 780 million na for a period of 5 years. Deta. Mesa pa yung inkapilitan nga aramidin ti inak detan ta ada decision ti ERC apo nga mandating inek to put up its own KV69 line na. Pangalaan na nga road. But under the regulation, you can apply that nga may pasan to consumers. Kasta nga road ti narami ti inek. Ada complaint in kasong awan ti notice, awan ti they were not given their day in court. Deta ti alegasyon da, kideta petition da po. Ngem ada notice kadagiti consumers, otherwise madi kuma nakapanti in kaso kideta. No awan notice nakamamuan da kuma. May kadwa DJ hearing nga kunada, that is the hearing itself. DJ na arami DJ tingras, deta ti hearing na, they were given their day in court. Nga, this time, not the regular courts that we are talking about, but the one who has jurisdiction, kideta apo, ket ERC. That's why they scheduled a public hearing dito'y dingras nga nakapanangaro DRC and some other newsman kada those interested parties. Dagijay oppositors nga madinagparparang aket definitely just like in any other court they have waived their right kideta. Otherwise it would become an endless hearing no awanti regulasyon na kasta. Iso nga hantay kumaunay nga komple-komple na po ta pisos mo laeng DJ stake tayo dita at most 5 pesos lately laeng ti ma singsingir as membership fee
anangarod ti prut-pruto heram unay nga interes mo. Anangarod ti pag-complainam launay-unay. Kat no kaya mo, if you are a big-time consumer, open access ka na. That is already open. Mabalin mo ti agdirekta nga gumatang iti kuryentem kadagiti independent power producers. No, di mo kaya't dagiti nga patakaran ti inek hangkan ang agmememberen hangkan ang nga agap aplikaren ti connection mo dita ineken apo. You're free na to get out of inek no di mo kayat dagita nga papasabat ng kastamat ti kayat ti national government apo. Hanyo ngay kumkumperar the electric cooperatives over that of other distributors like Meralco na the capital na apo. They can charge higher than. So dating of inek, I want to emphasize, awan ti kapital na apo. Nembaglaki dita that ERBP nga ning kaso nga di kayo makabayad adalat ta datay pagkamatan pagbuludan ti inek nga ready without collateral tapno makabayad tapno nga maputputulan. Isoga po nang at times po stricto unay ti inek at no di mo mabayadan dahil inalam nga kuryente nang nangruna ka dagito nga kurkurang pailaing ti kurkuryente tayo ti Pilipinas po putulan na tayo met. And that happened already to other electric cooperatives and other local government units. Isuga po ng masapol nga awatin tayo nga nalaing detoy we don't have as much rights as other consumers nga adda in kabil na nga kapital na apo. Okay, alaw na ganda buwaro pagayam datay ti sugman nga paset datoy inuman ti biangke ni Director Resos Nalupta Senior iti siyudad iti Batak pagayam iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Kaya't awanan iti oras na iti programa ni City Mayor Jeffrey Jubal sinaluptaken kadagiti umili. Iti nga rin pumakata pagayam kaya't nakadwata iti biyang ti Master Control ni Engineer Libert Puyot iti sabalin tumanan na paset iti programa ni City Mayor Jeffrey Jubal sinaluptaken kadagiti umili. Ito tayo na pumakata pagayam at padaanan sumunod ng programa nga amwen tayo. Bye-bye. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alam mo na may 7 minutos kalsante oras nga alas 8. Dahito yung oras ket isagsagot kada kayo, da Mrs. Dali Dolores Clemente, kini Mayor Bobby Clemente, iti ili ti Paway, Ilocos Norte. Amajo Pork Skin Chicharon Special. Iti naundaya panawin, agtultuloy ti panagserbi ti publiko, ti Amajo Pork Skin Chicharon Special. Ti Amajo Pork Skin Chicharon Special, kaya tadaan ti nagdumadumang produkto, kas kumadagiti sumaganad. Chicharon, fish cracker, tequilas, special chicharon, motik, beef coated, lechon baka, cheese cracker, bagis-bagis kang dumapay. Di Amajo Pork Skin Chicharon Special, if may naklasipay si produkto na, iti nagdumadumang probinsya, iti pagiyan. Ngarud, saan na paudi agumatang, iti produkto ti Amajo Pork Skin Chicharon, kapwanan tagarantado ti panakaramid dagitoy. Masarakan ti Amajo Pork Skin Chicharon Special, iti along National Highway, Barangay 22, Katuging, San Nicolas, Ilocos Norte. Kada kung impormasyon, ag-text yung tumawag ti telephone number 0921-752-4530. Amajo is number 1. I love you, Amajo. Si PhilHealth isagot na kada kayo, kada Pilipino, miyembro.